Vandaag Jongleerballen sülvst maken. Dorto bruukst du Frischhaltefolie, en Scheer, twee Luftballons un en bietje mehr as en Hand vull Ries. Hier nochmal all Saken in'n Överblick. Nu geiht dat los. Twee Stück Klarsichtfolie opnanner leggen. En goden Hand vull Ries op de Klarsichtfolie. Bietje mehr noch, nett so groot, as ji de Ball hebben willen. Un denn de Klarsichtfolie mit dat Ries in tosamenknüllen, verdreihen, so dat dat goot dicht is. Un to'n Sluss, well mag, kann baven ok noch de Bömsel ofsnieden. Nu kamen de Luftballons. Bi de eerste Luftballon baven de Hals ofsnieden un bi de tweete Luftballon dat Glieke nochmal. Nu de eerste Luftballon över dat Sackje mit Ries röver trecken. Dat is en bietje stuur, klappt aver egentlich heel goot. Villicht kann je ok en erwachsenen Person di helpen. Kloor is de eerste Schritt. Nu maak ji dat mit de tweete Luftballon genau so. Rövertrecken un kloor. Kloor is jo eerste Jongleerball. To'n Jongleren bruukt man nu aver natürlich Drehballen. Dat heet, ji maken dat Ganze noch en tweten un noch en darten Mal. Hier köönt ji de Schritten all nananner nochmal sehn. Bi de darte Ball löppt dat gliek in Zeitraffer. Los geiht. Un nu vööl Spaaß bi't Utproberen.